sama yang namanya gengsi. Sekarang lo harus jujur sejujur-jujurnya sama kita semua. Ini lo baru ngomong apaan sih? Jadul. Cinta, benar, Rangga nggak pernah sekalipun terlintas dalam pikiran lo. Ya ampun, Tak. Tak, kok nangis sih, Tak? Jangan nangis dong, Tak. Lo jatuh cinta sama Rangga? Tak, sayang banget. Aku tak. Gue juga bingung. Gue gak bisa ngelupain dia. Udah sayang, udah. Gue takut lo semua bakal ninggalin gue kalau gue sama dia. Enggak sayang. Keterlaluan banget tau gak sih, Tak? Emang lo pikir kayaknya temen yang kayak gimana sih? Sekarang gini, emang bener kita yang paling hati-hati kalau udah soal cowok. Tapi kan bukan berarti ngatur pacaran sama siapa.